Guys, finally, Belai sini tiprasrang bagai good news tamni bagai hinggang kai Aswk sal keduk mana singani ya gelo. Interlocuter Chongjak nai bufru Chongjak nai hinsing nasingai tongmani beba Tini 28 March Tini Chongjak Kha Interlocuter ke sabna chongkha te bawa hai ke omen sirok saiman ka bebak of video truti narokna sawai khnaranai sar Mevar Kumar Jamatia bo Tini phoning baike bo call khai Sahor Kha je Interlocuter Chongjak mani ko hinke o Interlocuter je Chongjak Kha o je Chongjak nai ni takhuk ni bumung kha bo koroksa officer hinke IPS police officer bini bumung hinke anan misra bono chongkha hinke tabuk bubagara khana phungo phainai press meet ni bisingtike asamro chengsai rejaknai hinei samani kok hinke phai khana nelayane aje kokrono jo tono sari kaham tejin joto tibramothani warrior rogno tejoto tin tiprasa takukte bukuk sangno tabung chung khobor mangkha interlocutors already appoint Chongjak Kha Mr. Jino interlocutors Chongjak Kha khana salsa tongkhaino chini bubagra phainai tei bochungno press conference khlaiui saklai rinai belai khobor kaham joto ani tiprasa dibramothani warrior dogno angko jago जों जत्तनो प्रेस कॉन्फ्रेंस खाइमानि परेगो जों बाजि कौलायनाय तै तंथौलायनाय जत्तनो हामबाय।